Je za sjačni okan. Nema veze. Pustijana je strašna. Zato to bolet. Kako si baš sad došao ovdje da snimeš Bob Marley? Evo tvoga krivo mi je. Kumak? Onda ja kao ikak kada se vidi, ba da se vidi. Ne, bojate, sad je Bobo ljubomoran, gdje ja imam mater na kratko, on ne. Gađam vas. Kamake, pa onda... Nemoj se mogu reći. Ne vidim ništa. Ne moraš ni ti ni vidjeti. Jer ide redom, pa ti dršte i sve. Ove ne vidim. Ne znam, što ti vidite. Evo, ne vidim. Evo je. I pršte slade, i prebude. Ajmo, ti ne neće. Evo.